hais tias kuv lub tsev me nyuam nws a xej ua kev txhab lawm. Pom tus aib nws cov tshuaj, peb pom tshuaj nyob ntawm tus xub ntiag no na. Ces kuv yuav noj kuv kheev lawm ces kuv noj tag nrho peb taub no ces kuv ces zoo lawm. Kab pib, pas dej, pas lem los kuv noj tau, zaub qab ntsev peeb nuas los kuv noj tsis hmoov khaus thiab tsis mob lawm. Nej hais tias kuv mus kho npaum cas los tsis zoo, muaj cov tshuaj no thiaj los cawm tau kuv thiab kho tau kuv. Yog leej twg muaj tus las kas mob ib yam li kuv no txoj sia deb os, hais tias leej twg muaj tus las kas tso zis txob txob mob mob khaus khaus ua rau nej xav khawb tas li yom, ces thiab nej mob tsev me nyuam nej mus kuaj thaj mos mus cuag thaj mos los thaj mos tsis hav tsis kho tau nej los na, ces peb ua neeg nyob poj niam tsis txhob txaj muag yom. Yeej yuav muaj txoj kev mob li no. Kuv tus kheej kuv siv kiag los lawm, kuv kho kiag kuv zoo lawm, thaum kuv tsis tau kho kuv yuag yuag na. Kuv yuag yuag zaum no kuv raug lawm na, kuv raug thiab kuv noj dab tsi los tsis ntshai li lawm ntag. Tseem kuv noj txob noj dab tsi los noj qab ntsev noj pas lem pas dej kab pib los kuv yeej tsis ntshai lawm. Yeej tsis hnov mob lawm, kuv tus las kas zoo li no. Mob tsev me nyuam coj khaub ncaws dawb na, yog leej twg mob las kas raws ib yam li kuv no, txoj sia deb yuav cov tshuaj no mus noj na ces